Vi har lige set lidt uorganiseret futsal, og det, vi var vidner til, det var, når målmanden har bolden her, og de smider hurtigt en mand, og så løber begge ving så hurtigt de kan. Hurtigt opkast, måske lidt individuelt, og så prøver de at forsvare sig, måske nogle driblinger, og så komme hele vejen igennem og score. Ikke så meget holdspil. På interview, der sagde de, at de vil gerne spille 3-1, men det er meget, meget individuelt. Man kan se, det er hold, som måske mangler lidt taktisk forståelse, men også udnytte de muligheder, de har som et hold. Så det bliver sådan meget frem og tilbage, hurtigt kast og drible, og så se, hvad der sker herover. Og så kommer de frem, hvis de taber bolden, og så kommer de andre, og så skal man forsøge at løbe tilbage igen. Det er det, man kalder for indianerfodbold. Det er sådan lidt kedeligt, men begge hold har fået det bedste for de træninger, de har haft. Men vi håber, det bliver lidt bedre, i hvert fald spillemæssigt, så vi kan se lidt mere taktik og lidt mere holdorganiseret spil. Og der måske nogen vil dominere spillet, eller i hvert fald holde på bolden. Og det må vi se, hvordan det kommer til at gå i anden halvleg. Tak. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit? Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja, Paamiut serstarfiani tikilluaqqiitsi. Tassani arsartuupput ATA aamma T41. ATA 4-3-mik siuaqqavoq. Immikkoortup aappaani. ATA-miit ilagutsinngilaat. Ja. Unammisut siuliini naleqqiullugit qanoq nalilertariaqarnerput. Kisianni. Tassani arsaq allaaneruvoq. Siullermik naleqqiullugu. Arsaq qulaatigut ingerlanneqarpoq. Siuliini unammisut ataatsigoornerugamik. Ja, malunnarpoq. Aamma T-41 ilaatsitsissuin. Alaavik T-41 isertitsingajappoq. Måli unilaaginnartaramikkit. Ipaa tammaqattaarami uani. Nippappoq. Ajunngilaq. C-23 ajunnertissiitigisaratsigit teknikki ajutuulaartarami. Massakkut ATA ilummut isimmitsivoq maani. Ungasissuaninngaanniit måleqattaarneq assut malunnarpoq arsaq. Siuliani naleqqiullugu. Ila. Ungasianiaqattaarujoorpasipput. Målmandip siumut miloriussaa aatsaat ATA-miut ingiaqqimmik målingajapput. Mål unilaarlugit. Massakkut T-41 ilummut indspark. Ilummut isimmitsivoq. Arsaarnerlu ingerlaqqippoq. Naamik. Arsaarneq qanoq taasariaanersoq. Tassa isimmittaavinnarikkamik taama isikkeqaaq. Taavunga isimmittaq. Arsaarneq. Tukuttutut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa arsaq qulaatigut ingerlattupilussuugamikku. Ala. T-41-mut frisparkit tunuaniit ajitsisoqarsimanera pissutigalugu. T-41 periarfissarsiorujoorpoq. ATA-lli arsaq piinnarpaa. Misissugallattarnermikkut periarfissaq annaasarpaat T-41-miit. Malinnaasoqartannginnera assut malunnartarpoq. Taasukkaarlutik arsarujoorpasippoq. Aamma T-41. Ala. Tassa taamatut tuneerasipalluttarpiguni. Arsaq ingerlaavoortassagalaarpoq. ATR-miut sisuutigalutik arsamik assiiriartornertik iluatsittarpaat. Ajuttaavoq T-41-mut frisparki. T-41 periarfissarsiorpoq. Arsartut ataaseq qulaamiuk. Målmandip inissinneratigut annaappa. Tassa. Uisininngaanniit tassa måleriartarpoq. Taanna. Maani tuneeraatilaartartugut ingerlassagaluarpoq. Arsarni. Qeqqata nalaaninngaanniit. Ja. Måleriartarpoq. Eqqissiiminaartuugut unammisut. Ulapputtupilussuugami massakkut. Minutsialunnguit ingerlanerinnaanni T-41 periarfissarsingajaavippoq. Oh, frispark. T-41. Massakkut qanormita. T-41 qanormita iliorniarpa iluatsissanerpaammi. Alaavik arsartumut apuami arsaq. Tamaani arsarluarpoq, annaasallattaavippoq, qeqqallattoqattaarpaa. Periarfissarujussuit annaattaqattaarpai målmandit. Dommerit siuteqatigiinni oqalugiartartillugit. Ja. Iluarivippoq. Malinnaalersimanagu assut malinnaavoq. Soorlumi uku unammisut kassiallakkunarpoq arsarneq. Ataatigut immaqa ingerlannerulersimagunarpaat. Aavassan Tina Pop. Alaavik, alaavik. Målmandip katakkalaarpaa. ATR-mut indspark. T-41-miut taarsiipput. Arsarnitaat qanormigooq. Immaqa taakku eqqissisimanerulaassapput. Immaqa. Tassa una arsaq siuliini sanilliullugu siumut isimmitsaarinniukkami ukua. Immaqa tuneerunnerulaartugut. Ilumummi. Periarfissaq annertunerisimassagalaarpoq. Ja. Uha. Mianersoqqissunnillu kunineqarpoq. Mamma qassiin. Nummer 20, Vittus Maqi, mianersoqqissunnit nittaavigineqarpoq. Vittus Maqi. Maqi. Tunginni. Iluatsinngitsoorpaat. T-41 ajornartorsiungajappoq, noortingajappai aamma. Api. Sakkortunaalaaraa. Målmandi målerpoq. Tassani Akaajuk Mathiussen. ATR allunaartillugu isertitsisuuvoq nummer 1, Akaajuk Mathiussen. Saassussiini. Atorluarpaa. Ala. Tassa ATT-41 unammipput. Tassani naalliinnarmut nummer 9. ATA-minngaanneersoq mianersoqqussummik. Hans Maki. Tassani ATA-mi sassartipallannermini ajornartorsiortippaa T-41. Sassartipallannermini. Tupilussuuvoq. Nummer 10. Mette Poulsen. Ala. Dommerip aggeqqummani oqaluuppaa. Taamaalioqqeqqunagu. Saattum sungaartumik ullaaq nittaavigissasimavaa. Tassa oqaatsit atorneqartartut mianersiilaartariaqartarami. Taamaappoq. Taava målmandiat ungasiakkaa målingajai aamma. Stolpe eqqornerinnaani. Tassa arriitsumik arsaq ingerlariarluni sukkatsikkaangami Pauna. Pauna arsaq ingerlalertaaq qulaatigut. sassarterluarnermigut assiilluataavippoq. Tunniussaa kusanaq. Ja. Ala. T-41-miut arsaq eqqorpaa. Arsaq pilernginneqarnerani målmand kiisinaalaarpasikkamik. Suerpallaarsimassagutsigu. Aamma. Annernarunarnermi. Ilami. Ala. Utertillugu. Arsaq. Meeqqat paani killingani illikalaartariaqassuusi, ajoqutaasinnaavasi arsartunut. Arsaaffiup avataani arsaanigami. Arsamik allamik tunineqarput. Siumut tunniussisarnera iluatseqattaarpaa. Qanoq? T-41-kkut. Siumut tunniussisarnera iluatseqattaarujoorpaa. Ja. Apuunnissaaliuna taanna kisianni. Tassa taamaappoq. Akeqqa assersuilluarnermikkut T-41. Uu, stolpili eqqorlugu. Arsaq utersaartoq suli T-41 tigimmivaa. Katappaa. Aamut. Hej, salloquttalaavissorlugu. Ala. Ja, tassani målerpoq. Taamaammu. Aamma 42. ATA arfinileraartillugu isertitsisuuvoq nummer 42, Anders Isaiassen. Tassami målertuuvoq Anders Isaiassen. Time out. ATA-lu 6-3-mik siuartillugu. Minutsit kingulliit eqqissillutik immaqa arsarsinnaasuugut tassa. Taannaasumik taava ingerlasoqarsinnaassagaluarpoq Lars Erik. Ja. Tamanna massakkut ulappuseq minutsit kingullerni. T-41-kkut siumut tunineqarnera malinnarmata taava. Aamma iluatseriaannaagaluarpaa. Ja. Kisianni illuatungaani ATA-kkut presserinerullutik pigami. Ai. Målmandip assiilluarneratigut arsaq isertinngitsoorpaa T-41 målmandi kisernerukkaluarlugu. Målspark. ATA. Ulapitsitsisut taasinnaavara uanga tassa. Arpaannaq. Ala. T-41 aallaqqaataaniit. Kukkuluttornerit amerlagamik, aappaatsooqatigiittarnerit. Taamaakkami imminnut paatsuungatittarpoq. Meter. Aappassaa isertitsivoq nummer 1, Aqqalup Mathiussen. ATA arfineq-marloriartillugu ATA-p målmandia aappassaa målerpoq, målerpoq Aqqalup. Mathiussen. Suli kusanaqaaq isertitaa. Eqqorluarlugu arsaq. Atia, arfineq-marluk. T-41 pingasut. Dommerit mianersoqqussummik tulliani tunissallugu nalunaarpaa. Naa. ATA målmandia måleriarami sakkortusarnermik. T-41-miut aajuna. Angalingaatsiartut. Uha. Sakkortuallaamik pissuseqarluni qallunaartaat. Martin. Visu. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Frisparki arfinilissaat ingerlagamik. Taava tassa straffertussanngorsimapput. T-41-miut. Minutsit arfinillit 28 sekundit ingerlareerput. Taava tassinnerupput. Malinnaanissaminik periarfissaqartorujussuugaluarpoq. T-41. Aalammi T-41 iluatsippaa straffi. Nummer 8. Mads Uli Petersen. Målerpoq. T-41 sisamaraartillugu isertitsisuuvoq Mads Ole Petersen. Aajukua massakkut T-41 iluatsingajavissallugu arsaq anivoq. Massakkut målmandertik anisillugu arsartumik taarsersimavaat T-41-miut. Periarfissarsiniarlutik. Målit nikingassutaasut pingasuummata. Soorlu taakku annikillisinniaraat T-41-miut. Suli tassa målmandi arsartuuvoq T-41-minngaanniit. Aakkanna ATA-minngaanneersoq. Aallertinngikkuni sutinnerpoq. Immaqa appariarnermini immaqa attoqqillassimagunaraa. Taamaappasippoq. Ajorsimannginnami uterpoq. Ja. Uha. Tunuaninngaanniit. Tunuaninngaanneerpaa. T-41-miut. T-41-itsingajappoq. Forsvarerluarallartillugit ATA-miut arsartorpaat. Ala. Måli saavani sakkortoorujussuarmik. Akersuup. Unammineq ajartortillugu. Ulapputingaatsiarpasikkamik. T-41. Tassa. Arsaq ingerlatinneqalaartuugut T-41. Ajunngivissumik malinnaasimassagalaarpoq. Tassa. Teqeqquaniit aamma unilaarlugu. Atia, qanormigooq, aamma unilaarlugu. T-41 periarfissarsiorpoq. Aamma. Dommerit pingajuat inissisimagallartillugu arsaq isinngilaq. Ilumut isigeqqissaarpaa dommerit tassani. Pingajuata. Ja. Ai. Arsaq iluatsinngitsoorlugu. Passaannarlugu. Arimmi nummer 8, ATA-minngaanneersoq. Qooqa Lyberth isertitsivoq. ATA arfineq-pingasoqartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Qooqa Lyberth. Taamaasillutik 8-4. ATA-mut. Halvandet minut. Målit unilaartaramikkit. Tunuaninngaanniit ajuttaasimagami. Straffe. T-41-mut. Qanormigooq. Iluatseqqissanerpaami. Mads Ole Petersen. Straffilerpoq. Målmandip annaappaa, aappassaanut nanginneqarmat. Målmandip kusanavissumik annaappaa. Målerpullu T-41-miut nummer 6. Kunuuteeraq Isaksen. T-41 tallimeqartillugu isertitsisuuvoq nummer 6, Kunuuteeraq Isaksen. Arsaq storminnginnami. 8-5. ATR-mut qalippaa sekundit 15 14-it. Ala. Sekundit 10. Nulaarluit. Arfineq-sisamat. Unammineq naammassivoq. ATA 8-4-mik ajugaavoq. 8-5-imik ajugaavoq. T-41-mut. Nummer 8. Qooqa Ata. Mads Ole Petersen, soqqussummik nittaavigineqarpoq. Soqqussuk. Unammisussat taava tullinnguupput arfinermut Nagdlunguaq aamma K-33, taakku pulje 2-miit. Erik. Aajuna. Naamik. Ukuk T-41. Akkaajuk Mathiussen. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaavoq ATA-minngaanniit målmand nummer 1, Akkaajuk Mathiussen. Tupinnanngitsoq. Takusinnaasartitut. Tasiilap målmandia. Akkaajuk. Nunaqqataasa. Arsarluarigami. Ilassilluarpaat. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiit. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.